A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiu. Bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian urang nan duduak jo sukatan. Teristimewa yang ambo hormati, yaitunyo guru kito basamo, yaitunyo Angku Labai Parmato, yang selalu setia menemani kito, yaitunyo dalam rangka zikir gabungan. Umumnya, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, ditanai lantai, di lingkuang dindiang, disungkuik atok, yang manyempatkan hadir, wakatu lah baputa juo. Sabalun kaji ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai. Labiah dahulu, ibu dan bapak, ambo minta maaf kabake kito basamo. Sakironyo beko dalam pangajian, kok tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang. Labiah dahulu digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo lagi maaf, dah? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan talatak dahulunyo. Batanang-tanang apak amak duduak, ambo ka mulai babicaro. Si ka duduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari, duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji baliak, Mak? Iyo. Seperti biaso, Pak, Bu, 30 minit atau satangah jam. Sudah tak sudah kaji kito beko, api padam puntuang anyuik, carito abih kaba sudah, kalam dipatah karateh diguluang, duduak bakisa tagak bapaliang, kito bubar sasudah iko. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pado malam kini, ibu bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah tentang ibadah puasa di bulan Rajab. Karano bulan Rajab lah ampia tibo. Iyo ndak? Lai talok di amak-amak, di apak-apak bapuaso di bulan Rajab? Lai. Kalau takana untuang jo labo, Pak, mungkin kito karajoan. Pado malam kini ambo sampaikan, baa bana untuang jo labo kalau kito bapuaso di bulan Rajab. Dalam sabuah hadis ambo baco, kato Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna Rajaba syahrullah al-asam." Ketahuilah bahwa sesungguhnya bulan Rajab itu bulan Allah, atau bulan yang dinamakan bulan yang tuli. "Faman shama minhu yauman imanan wahtisaban." Siapa orang yang berpuasa satu hari daripada bulan Rajab dengan penuh keimanan dan keikhlasan, hanyo karano Allah kito beribadah, indak ado karano nan lain. Satu hari sajo amak-amak jo apak-apak bapuaso di bulan Rajab, nan kato Nabi Muhammad, "Istaujaba alaihi ridwanullahi akbar," yang artinya, Allah akan akan meredai apapun saja yang kita pergunakan nikmatnyo. Kalau awak bapuaso sahari di bulan Rajab, Allah sudah reda kapado kito. Kito kadangkala, ibu bapak, antah lah reda Allah bakeh awak, antah alun. Iko indak tahu awak, amak-amak jo apak-apak. Sagalo nikmat lah kito pergunakan, sagalo rahmat lah kito pakai. Kadangkala, ibu bapak, Allah tidak meredai kita. Apa caronyo supayo Allah reda kabake kito? Sarana nanti, ibu bapak, bulan Rajab, mari kito bapuaso agak sahari. Ditolong sahari. Sahari ndak takao. Ha, buek 2 hari. Kalau 2 hari awak bapuaso di bulan Rajab, Pak, Bu, bismillahirrahmanirrahim. "Wa man shoma yaumaini," siapa orang yang berpuasa 2 hari di bulan Rajab dengan penuh keimanan dan keikhlasan, hanya memandang Allah semata, apa kata Nabi Muhammad? "La yasiful wasifu min ahli sama wal ard, ma lahu indallah minal karamah." Yang artinya, apabila amak-amak jo apak-apak bapuaso 2 hari di bulan Rajab, mako seluruh para malaikat yang ada di langit, yang ada di permukaan bumi, kalau awak bapuaso 2 hari, nyo datang menemui Allah. Ah, nan kato para malaikat menemui Allah, "Ya Allah,